أحد العلماء، أحد العلماء، slem ay aytma i teqsiṭ-agi. Cektan-as-d imawlan-nni n taddart-nni dinna, ɛeddan ad bnun axxam n Ṛebbi. Jemɛen-d umayen izemren, bnan umayen izemren, ur ssekfan ara ad t-kemmlen. Mazal illa xilla lexṣaṣ zzi-s. Ini-as, nnan-as, illa yiwen dagi deg quartier-nneɣ dagi d lǧar uxxam, d lǧar, d lǧar n lmesǧed. Isɛa, isekfa-t Ṛebbi. D acu? Ulac amecḥaḥ i t-icban. D attaǧer d ameqqran. Ulac amecḥaḥ i t-icban. Ulac argaz i ikerhen axxam n Ṛebbi annect ikreh ixxamen n Ṛebbi. Izmer ad iɛawen imukan yiten, ur ittɛawan ara axxam n Ṛebbi. Ur d-ittas ara ma ad iẓer deg lǧameɛ-nni. D lɛebd yellan d amecḥaḥ. Inna-yas: "Maɛlic ɛliya. Werrim-iyi-t-id kan." Bac ad tɛelmem aytma, lɛibad mazal zzi-sen lxir. Lɛibad mazal zzi-sen lxir. Inna-yas: "Werrim-iyi-t-id kan ɛliya. Ad ruḥeɣ ad s-hedreɣ. Ad tegreḍ tasnart i wakken i s-teqqareḍ. Balak ad t-id-tṣeyydeḍ. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ɛeddan werran-as-d axxam-is, isṭebṭeb-as. Iffeɣ-d, ittɛeyyiḍ. D acu i tuḥwaǧeḍ? D acu d kečči? Menhu d kečči? D acu i k-d-iwwin? Inna-yas: "Ya hada." Inna-yas: "Wayi d axxam n Ṛebbi. Nettuḥwaǧ lmuɛawana, lmusaɛada. Ssahem-aɣ-d. Ad k-iɛin Ṛebbi, ad k-d-ifk Ṛebbi lǧennet." Ibeddu ihedder-as kan akka, inna-yas: "Ḥbes, ḥbes din. Ḥwaǧeɣ ara tkemmleḍ merra imeslayen-ik. Ur ḥwaǧeɣ la axxam-inek." Inna-yas: "Nekk i ttẓallaɣ, aql-i ttẓallaɣ deg uxxam-iw, axxam-nwen, ǧǧiɣ-aken tiki-nwen." Ya hada, wayi d axxam n Ṛebbi. Ma tettḥibbiḍ Ṛebbi, ad tettḥibbiḍ axxam-is. Ṛebbi ad k-d-ifk dagi cci, ad k-d-irnu, ad k-d-iɛawed ayen ara k-d-ittaf, ayen ad k-d-idubli d lxir. Ixẓer akka, iṭṭall-it akka-yi, iruḥ ad yerr afus-is ar lǧib akka, ini-as: "Awi-d afus-ik. Awi-d afus-ik." Iɛella-as-d akka afus-is akka, kac mi ara as-d-ig kra. Mi s-d-ixdem afus-is, ixdem-as akka. Isusef-as ufus-is. Maɛlic. Lɛalem, lɛebd lɛaqel, fki-as Ṛebbi lɛalamin rrẓana, lḥikma d lfiṭna. Iwala akka ufus-nni akka i t-isusef akka, inna-yas: "Tayi i yi-tessusfeḍ akka, imseḥ-itt akka-yi", inna-yas: "Tayi i wudem-iw. Tessusfeḍ-iyi-d, qebleɣ-tt, tessusfeḍ-iyi-tt-id i wudem-iw, mesḥeɣ-tt. Tayi i wudem n Ṛebbi. D acu ara s-tefkeḍ i wudem n Ṛebbi?" Ixẓer akka-yi, ulac acu ara d-yini. Irgiggi. I wudem n Ṛebbi, tessusfeḍ i wudem n Ṛebbi. Irgiggi. Iqqim abbu mumu ittxemmim d acu ara d-yini. Teḥḍer, tḥerrek-it lhedra-nni. Tayi i wudem n Ṛebbi. Tayi fkiɣ-ak-tt-id i wudem-iw, tessusfeḍ-itt. Tayi i wudem n Ṛebbi. Ittru. Ittru. Ini-as: "D acu i kum-ixuṣṣen? Acḥal?" Ini-as: "Fkiɣ-d ayen i tzemreḍ kan." "Ala, d acu i kum-ixuṣṣen? Ad kum-t-id-kemmleɣ merra." "Xaṭi, fkiɣ-d ayen i tzemreḍ. D acu i kum-ixuṣṣen?" Ikemmel-asen-d ayen ixuṣṣen deg lmesjid-nni merra, illa d ssebba-ines من عمار بيت الله عز وجل. Ittas-d axxam n Ṛebbi, ayen i ixuṣṣen deg uxxam n Ṛebbi, d netta i t-id-iɛiwnen.